Сәләм бөтәгеҙгә лә. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Беҙ яңы саҡ йоҡонан торҙоҡ та. Тышта уже яп-яҡты, беҙ һаман йоҡлап ятабыҙ. Бына бер кеше йоҡлап ята. Төнөн минең эргәмә килгән. Тышта ел булғанда бының ҡото осҡан да килгән минең эргәмә сосып йоҡларға. Ой, дуҫтар, ҡарағыҙ минең сәсте. Юҡ, улай. Көн дә иртәнсәк шулай килеп торам. Кисә даже хәл булманы сисенеп ятырға. Нисек кейемемдә ятҡан, шулай килеп торҙом, представляете? Вообще капец полный. Ты что такая радостная? Нас на дистант перевели. Я этого дождалась. Ой, ҡалай Ура. ҡыуана. Какой Дуҫтар, я представляете мы, хороший. ни, бөгөнгө көндән, оказывается, беҙҙе перевели на дистанционное обучение. А Азалия шул ҡәҙәрем ҡыуана, как будто школу отменили совсем. Но өйҙә бит тоже уҡыр кәрәк вообще-то, эй. Ну, зато никуда идти не Ну, надо. зато никуда не идти не надо. Элек беҙ ҡыуанып школға бара инек. Былар хәҙер вообще школаға ла барғы килмәй. Юҡ, Альберт, һин ҡыуана инең школға барғанда. Мин тоже яратмайым школды. Кем ҡыуана инде школға бара тип. Вот, вот ҡыҙыҡ ҡыҙыҡ. Мин вообще мәктәпте ярата инем, ҡыуанып-ҡыуанып бара инем мәктәпкә. Уҡырға яратмай инем, но мәктәпте ярата инем, потому что анда ныҡ күңелде ине. Һеҙгә күңелде булмай торған, что ли? А? Или һин двоечник? Үҙең син двоечник. Альберт двоечник, Альберт двоечник. Азалия двоечник? Нет. Короче, дуҫтар, беҙ опять-таки күршеләргә ҡунаҡҡа киттек. Көпә көндөҙ. Бөгөн уже күршеләрҙең малайҙарының тыуған көнө. И анда киләләр, беләһегеҙме, кем? Альберттың бывший ҡайнылары. Ой, алай. Бына мин бында килдем ҡунаҡҡа. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Хәлдәрегеҙ нисек? Мин бына ошо килдем инде, ғәфү итегеҙ. С днем рождения тебя, с днем рождения тебя, с днем рождения, с днем рождения, с днем рождения тебя. С днем рождения! Ай, молодец! Һеҙҙе лә с днем рождения була инде, Азат Гөлсәсәк. А, Нуриман да үҫкән. Әйбәт түгел бу, понимаете? Нужно как раз Белорет яғында мына теге вот, юг Башкирияда үҫкән теге таҡыя баш ҡурай тиләр бит. Он который без никаких это самый, этих самых. Был Нуриманский ҡурай. Ай, Тоже һәйбәт. Ул Нуриманса, значит, көй сығара. Теге бөрйәнсә. Оля. Вот по заявкам. Конечно. Конечно. Хоппана. Гөлсәсәк алыҫта ине. Кемдең килене? Бына Бына дуҫтар, представляете мы? Бына бында Альберттың классный руководители ултыра вообще-то. Бына Венера апа. Evet, Венера апа. Бына Альбертты уҡытҡан классный руководители. Бына уҡытыусылары. Эйе, шуның өсөн дә Альберт, һин рәхмәтле булырға тейешһең. Шу улар арҡаһында һин шундай шәпһең. Evet. Эйе тиһең, рәхмәт әйт. Етә. Короче, дуҫтар, мин һеҙҙе бөгөн бешерергә өйрәтәсәкмен. Супер полезный, супер легкий ПП суп из бәшмәков. Из бәшмәков түгел инде, из грибов вешенки. Короче, бына, иң тәүҙә ҡуйҙым бешерергә бында картуф. Бына, картуф бар инде, ошондай киҫәктәр менән картофты һыуҙа. Шунан һуң бына жариться итергә ҡуйҙым һуған. Әҙерәк һуған поджариться иткәс, һалабыҙ морковь. Шулай итеп һалабыҙ ла. Терка аша үткәрелгән. И тоже әҙерәк һуған менән жарить итәбеҙ. Шунан һуң мин турай башлайым. Бында нимәндәй сепрәктәр килеп тулған какой-то белән. Бөтөн ерҙә сепрәк. Бына грибы вешенки. Шмәки әҙер. Хәҙер һалабыҙ бына морковь менән һуғандың эргәһенә жариться итергә. Майҙы вообще әҙ генә һалабыҙ. Вот. И еще бер 7-8 минут обжариваем. Картошка бешеп сыҡты һыуҙа. Шунан һуң был грибыны һалабыҙ аш өҫтөнә. Шунан һуң һалабыҙ лавровый лист, ике штук. И бутап еще где-то бер 200 минут ҡайнатып сығарабыҙ. Короче, бына дуҫтар, бер шотып тиҙ генә бына кәтлиттәр эшләнем, ошо түңәрәк кенә. Һыу ҡуймайым, майҙайым бына, и все, и сразу же ныҡ ҡыҙған духовкаға ҡуямын. Все. Дуҫтар, беҙҙең бәшмәкский суп бешеп сыҡты. Бына ҡарағыҙ әле, еще зелень һалғайным, вообще матур булып китте. Хәҙер ни, мин был бәшмәктән ҡурҡам, шуның өсөн иң тәүҙә дегустацияға бирәм ҡыҙҙарға. Если алар ашап үлмәһәләр, аҙаҡ беҙ ашайбыҙ. Ҡыҙҙар, ҡурҡмай ашағыҙ тәмле суп. Күп һалмаҫмын тигән, күп һалдым да ташланым. Потому что еще гречка менән котлет бар. Ҡыҙҙарға ҙур рәхмәт. Бына дуҫтар, короче, ошо ике ҡыҙ дөпөр шатыр минең өйөмдө весь таҙалап сыҡтылар. Короче, бына дуҫтар, кәтлиттәр бешеп сыҡты. Хәҙер ҡыҙҙарға еще ашатабыҙ второй кәтлит с гречкой. Бына гречка. Весь ПП, короче, бөгөн беҙҙең. А то ҡыҙҙар, ана һимерешкәндәр ҙә, шуның арҡаһында кейәүгә сыға алмайҙар вообще-то. Шуға мин уларҙы ПП-ға ултыртам. Кто бы говорил. Ай Алла. Асында сәсәп киттеләр баҡырҙар. Ҡыҙҙар минең кәнфитемде почти что бөтөргәндәр. Былар сладкоежкалар. Сладкий женщиналар. Быныһы балды бәрә генә белен. Бал ярата, быныһы кәнфит ярата. Егеттәр, был ҡыҙҙар кейәүгә сыҡмағандар. Бына Эльвира. Эльвира, һиңә нисә йәш? 35. 35, баба ягодка опять Эльвира. Салаваттан, evet. Эльвира. Салаватский район. Мгм. Эльвира, һиңә ниндәй ир кәрәк әйтеп кит әле. Исмәгә тартмаған тип әйт. Күп эшләгән тиң. Ай. Вахтала йөрөһөн ҡайтып йөрөмәһен. Вот, вот, точно, точно. Егеттәр, һеҙҙең арағыҙҙа бар икән, кәләш ала алмай йөрөгән. Бына шундай сибәр Эльвира исемле башҡорт ҡыҙы кейәүҙә түгел. 35 йәш, самый сок. Самый сочный инде Эльвира. Аккаунтын ошонда аҫта ҡалдырам. Ғәлиәне һаман да беҙ кейәүгә бирмәнек. Ғәлиә Әбйәлилдеке, минең яҡташым, тоже кейәүгә сыҡмаған. Ғәлиә, һин ниндәй ир эҙләйһең? Мин вообще эҙләмәйем тиң. Эҙләргә ваҡыт юҡ әле. Шул инде эсмәгән, тартмаған, вахтанан ҡайтмаған. Короче, дуҫтар, беҙ бында Альберт менән төшөргә йөрөйбөҙ. Вайн ҡарағыҙ әле Альбертты. Уйнап атып йөрөй, ана пистолет тотоп алған. Эй, грабитель. Эткә оҡшаған. Шарикка, папаның шаригына оҡшаған. Альберт, ҡара әле бында. Ата ҡыҙыҡтай. Ошо әйтергә, Альберт. Икенсеһе балығы, Это же мы. Ярай, мин ошо ятам, күренә ҡурһаҡ. Күренә. Һин ошо итеп тот та. А был нимә һуң? Тиһең. Так, шанһың. Әйҙә, бит. Хәҙер Альберт, короче, подсел Ҡазан экспрессҡа всякие акциялар, осоҙло товарҙар ҡарап ҡына ята. И бына тағын очередной раз по акции тапҡан әллә мәндәй бер какой-то бер нәмәкәй. Альберт Наилевич, ну-ка расскажите нам, что это вы тут нам купили, а? Фритюрница. Фритюрница? Что делает фритюрница? Бәрәңге жарит. Короче, бына, дуҫтар, какая-то бына ошондай бер бандура ҡап-ҡара, оказывается, фритюрница бар. Бына ошондай әллә нимәндәй бер сүмесе, ковшигы. Эйе. Нимә эшләй фритюрница? Бәрәңге жарит. Бәрәңге жарит. Ул Балыҡ жарит. Балыҡ жарит. Макдональдста, әллә ниндәй кафеларҙа, KFC-ла, Альберт әйтә, бәрәңгене тәмһеҙ жарит. Мин үҙем хәҙер быяғына жарит итәм тине лә, яңы заказ иткән бәрәңге жарница. Нам едет шеф-повар Альберто! Будет готовить нам картошку фри. Как так у вас получается всегда вкусная картошка фри? Альберто, скажите нам, пожалуйста, поделитесь секретиком. Я еще не готовил ни разу. Короче, дуҫтар, бына фритюрницала май ҡыҙҙы. А, минең Уф, аллаҡайым, минең кухнямды бысратып ҡына ҡара. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ. Теге фритюрницаны бына ошолай тыҡты ла, весь ябылды. И май сәсрәмәй. Бына ҡарағыҙ. Бына бында тәҙрә һымаҡ нәмәһе бар, ана весь күренә. Нисек май ҡайнай. А күпме май һалдығыҙ, Альберто? 2 литр. 2 литр? Ай. Минең башы, дуҫтар, капец, блин, 2 литр май бөтөргән. Нишләйһең, был 2 литр майҙы түгәңме? Түкмәйһең, ниңә түгәһең? Ә нишләйһең? Там еще раз. Короче, дуҫтар, еще әллә нисә мәртәбә бешерергә була икән. Был какой-то не, многоразовый май. Обычный май не магазин. О, ҡарағыҙ, дуҫтар, золотистая картошка бешеп сыҡты. От шеф-повара Альберто. Короче, бына әле бындай салфетка түшәгән, инструкцияла Альберт уҡыған. Әйҙә, һал инде. Или май ағып төшөргә төшмө? Ой. Может, ипләп кенә нимә ҡалаҡ менән төшөрөргә кәрәктер, Альберт? Мин шеф-повар, мин төшөрә беләм. Ох, Альберт шеф-повар, даже картошканы төшөрә белә. Азалия уже йүгереп килә. Ой, ҡарағыҙ, нисек тоҙлай, прямо теге Нусрәт һымаҡ. Нусрәт һымаҡ тоҙлай. Все, картошка фри, дуҫтар, әҙер. Прикольненько. Тәмле. Чипсы һымаҡ. Ай. Тәмле. Тәмле инде, тәмле. Был йөрөй артында тәмле, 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 тәмле.